Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera. Jadi kita akan masuk kepada chapter 6, iaitu pointer. Di mana pointer ni kita akan gunakan dalam kita punya contoh-contoh yang akan datang, iaitu pointer ni lebih kepada cara nak akses array yang lebih mudah lah. Ataupun cara kita nak akses kita punya memory location dengan menggunakan kaedah pointer. Jadi chapter 6, 7 dan 8 saya akan masukkan dalam assignment kedua. Jadi apakah itu pointer? Pointer sebenarnya kalau kita lihat kepada pentarifan khusus, pointer ni lebih kepada kita punya panduan ataupun kita punya tunjuk arah, di mana tunjuk arah itu akan menunjukkan alamat dalam memori. Jadi kalau kita tengok memori ni ada alamat di sini. Kalau kita tengok setiap variable ada memori dia, setiap memori ada alamat, dan setiap memori akan diassignkan, akan ditetapkan oleh 1 byte. Jadi satu memori merujuk kepada 1 byte, dan 1 byte kita rujuk balik adalah 4 bit. Jadi setiap variable ataupun pembalik ubah yang kita letakkan dalam kita buat atur cara, dia akan diassignkan, akan ditetapkan satu alamat, di mana alamat tu tujuan dia adalah untuk simpan kita punya nilai. Okay, jadi kalau daripada variable dia akan simpan dalam kita punya satu storage ni. Dan dalam storage kita punya storage ni adalah memori. Dan dalam storage kita ada kita punya alamat dan kita punya nilai, kita punya value yang kita simpan lah. Okay, apakah itu pointer? Pointer adalah satu variable. Okay, pointer dia merupakan variable yang merujuk kepada satu alamat address lain. Okay, variable ni dia akan rujuk kepada variable pada address variable yang lain. Itu kita panggil sebagai pointer. Ni pointer lebih pada merujuk kepada alamat variable yang lain. Sebagai contoh di sini, dalam integer A ada nilai 10, dalam integer B, integer ni kita punya data type, apa yang disimpan lah. Dalam A kita ada nilai 10, dalam B kita ada nilai 20. Dalam A ada address, contohnya address dia adalah 3F24, contoh. Dalam 20 kita ada address lain 3G12. Ini sebagai contoh saja. Dalam A ni juga ada data type char dan dia akan simpan G. Dalam G ni kita punya address 145600. Jadi sesuatu variable yang merujuk kepada address ini kita panggil sebagai pointer. Satu variable yang tujuannya untuk merujuk data ini, address ni 145600, kita panggil sebagai pointer. Dalam contoh ni C, data type dia adalah business char, nilai yang disimpan adalah nilai B. Dan setiap memori ni dia akan simpan dalam 1 byte ataupun 4 bit. Jadi apakah tujuan pointer? Pointer sebenarnya nak akses, nak capai kita punya memori. Capaian adalah untuk capaian memori. Okay, jadi apa yang dia nak buat? Dia nak akses memori.
Dan pointer juga dia boleh mengembalikan, tidak spesifik mengembalikan nilai. Jadi pointer kita boleh juga kita nak kembalikan kita punya alamat. Alamat apa? Alamat kita punya variable. Kalau kita tengok kepada kita punya variable, biasa yang dikembalikan adalah nilai dalam variable tadi. Okay, kalau kita tengok kita punya address ni, kalau katalah integer A, address ni address A lah. Okay, nilai ni katalah 10, dan ini kita punya alamat katalah 4702, ni alamat. Okay, ini adalah value, ya, ini adalah address, ini dah kita punya variable. Jadi secara tak langsung variable boleh mengembalikan nilai address selain daripada nilai yang dalam kita punya variable. Kalau kita tengok pointer, dia boleh kembalikan nombor ni, iaitu nombor alamat di mana kita punya variable A ni tersimpan. Okey, jadi dia akan mengurangkan secara tak langsung ruang penyimpanan dan juga kompleksiti dalam program. Dan yang paling penting, dia akan mengurangkan kita punya execution time. Jadi kalau kita gunakan pointer, kita punya execution time untuk kita punya program tu lebih cepat. Dan biasanya pointer kita gunakan dalam array biasanya lah. Kerana apa? Kerana array tu dia tersusun dalam bentuk kalau 2 dimensi, dia boleh tersusun dalam bentuk baris dan juga lajur. Jadi setiap position tu ada dia punya address sendiri. Jadi kalau kita nak tengok kepada address lajur dan baris, dia boleh dapat akses kita punya nilai lah. Sebagai contoh macam ni, sebagai contoh, katalah kita ada satu array 2 dimensi. Okey, array ni adalah J, ni 1, ni J, ni 0, ni 1. Dan ini adalah I, ni adalah 0, ni 1. Jadi pada keadaan di sini, pada keadaan satu kotak di sini, pada lajur 0 dan baris 0, inilah dia punya kita panggil dia punya alamat ataupun dia punya lokasi memori itu tersimpan. Tetapi kalau kita gunakan pointer, di mana setiap lokasi ni akan ada address dia, katalah 3F 2B. Jadi kita boleh point untuk address ini sahaja yang merujuk kepada lajur 1 dan juga baris 1. Ini adalah satu cara untuk akses kita punya array. Okey, dan kaedah ini juga yang kita panggilkan sebagai dynamic memory location, ND location. Jadi kita boleh tambahlah, kita akan boleh ubah, kita boleh pindah daripada satu memori kepada lokasi memori yang lain. Okey. Jadi kalau kita tengok kepada cara pengisytiharan, okey, kalau kita tengok kepada pointer variable, okey, pointer variable tu sebenarnya adalah address ataupun lokasi. Bermaksud address adalah memory location, iaitu lokasi kat mana memori itu terletak lah. Kalau telah dalam satu area yang panjang, okey, setiap area ni ada dia punya nilai di sini, itulah 1, 2, 4, 0. Dan ini 1, 2, 4, 7. Sebagai contoh lah, setiap satu ni ada dia punya memori dia sendiri. Jadi pointer, tujuan pointer lah untuk merujuk kepada alamat memori ataupun di mana lokasi itu terletak. Dan kalau kita refer kepada kita punya memori
memori tu akan merujuk kepada alamat, dan alamat akan merujuk kepada nilai. Jadi kalau kita tengok pada memori ni, katalah kita pergi pada memori memori location kita adalah 1240. Apa yang dia buat adalah dia pergi pada kita punya memori 1240, dan pada 1240 dia akan tengok dia punya nilai, dia punya value lah, punya value dia, apa yang tersimpan pada memori tersebut. Okey, itulah cara kita nak dapatkan nilai berdasarkan lokasi ataupun alamat pada memori. Okey, jadi kalau kita gunakan pointer variable, biasanya kita akan nyatakan juga kita punya jenis data type, jenis yang tersimpan dalam memori tersebut. Okey, jadi apa yang kita nak tengok adalah kita punya sebenarnya lah data, tetapi data tu kita boleh capai menggunakan variable biasa ataupun menggunakan pointer, di mana pointer tu ada tujuan adalah untuk mendapatkan alamat, lalu mendapatkan dia punya nilai. Okey, first dia akan pergi pada alamat, daripada alamat dia akan pergi pada nilai. Dan biasanya pointer ni akan, variable pointer akan dirujuk oleh simbol bintang ataupun simbol asterisk. Kita panggil asterisk lah. Jadi biasanya dia akan ada data type, pointer, dan juga dia punya nama ataupun dia punya nama variable. Sebagai contoh, kita akan tengok yang ni lah. Okey, jadi kalau kita tengok integer x sama dengan 5, kalau kita tengok kepada position ni, di mana address ni adalah random, kita tak boleh tetapkan nilai address yang dia nak simpan, tidak boleh. Jadi nilai address yang, nilai alamat dalam memori yang diletakkan adalah secara rawa. Okey, dah ditetap oleh kita punya komputer lah. Jadi kalau kita tengok x, nilai dia 5. Kita ada variable, ni kita punya variable variable x, nilai dia 5, alamat dia adalah 1775. Okey, alamat dia sekarang adalah 1775. Jadi kita nak gunakan pointer. Okey, sebelum kita guna pointer, kita akan tengok juga tanda ampersand, tanda dan di sini. Tanda dan merujuk kepada memanggil alamat dalam memori. Tanda ampersand ni tujuan dia lah untuk memanggil lokasi dalam memori. Kita tengok ampersand ni tujuanlah untuk memanggil memori location. Okey, jadi kalau kita nak gunakan pointer bintang ni, asterisk, dia mestilah guna juga tanda ampersand untuk point address. Okey, jadi kalau kita ada pointer di sini, mesti adalah tanda ampersand untuk akses kita punya memori. Kita tengok balik di sini dan contoh ni. Jadi x sama dengan 5. Okey, ni adalah kita punya variable x. X kita variable, nilai dia 5. Okey, satu lagi variable adalah p. P ni adalah yang kita panggil sebagai pointer. Macam mana nak tahu dia adalah satu pointer? Okey, P ni adalah variable. P adalah variable. Star P ini merujuk kepada pointer. Pointer yang membawa P, nama P. Jadi dalam statement P, tanda ni, tanda ampersand, apa yang saya cakap tadi, bahawa kalau kita nak buat kalau ada pointer di sini,
Adakan tanda dan ampersand ni untuk access ataupun untuk point ataupun untuk pergi kepada memori, kita punya memory location ataupun kedudukan kita punya nilai dalam memori. Okey. Jadi P adalah ampersand X. Bermaksud ampersand ni kalau kita tengok X nilai dia adalah 5. Jadi ampersand ni merujuk kepada nilai, ampersand ni akan merujuk kepada nilai address. Jadi dia tak merujuk kepada nilai yang dipegang. Dia tidak merujuk kepada nilai yang dipegang. Nilai yang dipegang adalah 5. Okey. Address dia adalah 1775. Kalau kita ambil satu contoh yang lain, katalah P sama dengan X. Jadi nilai P sekarang adalah nilai 5. Kalau P sama dengan X, jadi nilai P sekarang adalah nilai dia punya alamat dia 1775. Okay, itu berbeza kan. Jadi kalau kita tengok P, dia ambil address adalah nilai address pada X. Jadi nilai P sekarang adalah nilai 1775, di mana nilai P dia akan assignkan nilai address untuk X. Dan nilai P dia ada address sendiri. Contoh dia 2F P3. Contoh saja. Ini dia punya memori di mana nilai P itu tersimpan. Kalau kita lihat kepada kita punya operator asterisk ni, bintang ni. Okey, jadi kalau kita gunakan sebagai unary operator. Apa yang dimaksud sebagai unary operator adalah operator ataupun satu operasi dengan diri dia sahaja. Sebagai contoh, yang kita ambil lah itu adalah plus A, di mana nilai A ni akan tambah 1. Okey. Jadi kalau kita gunakan binary operator sebagai contoh A B, dia maksud nilai A dikali dengan nilai B. Kita panggil multiplication. Tapi kalau kita gunakan saja bintang ni A, ini merujuk kepada dereferencing operator ataupun indirection operator, ataupun yang kita panggil sebagai pointer. Okey, kita panggilkan sebagai pointer yang merujuk nanti kepada kita punya alamat ataupun kita punya kedudukan nilai dalam memori. Biasanya dia akan rujuk pada kedudukan memori sahaja. Jadi kalau kita tengok pada persamaan yang ini, okey, X adalah 25. Jadi kalau kita tengok nilai X, ini adalah nilai X. Nilai X disimpan dalam apa nilai yang disimpan dalam X ni adalah 25. Memori dia adalah, sebagai contoh 2, 4, 5, 7. Sebagai contoh, ni adalah punya alamat address. Di mana kalau kita gunakan asterisk P, ini merujuk kepada pointer. Okey. Dan P ampersand X. Ampersand X ni adalah merujuk, jadi P ni akan merujuk kepada alamat X. Jadi statement ni star P dia akan paparkan nilai kita punya alamat pada X, iaitu 2457. Secara lebih detail di sinilah. Kalau kita tengok balik, X adalah 25. Jadi nilai X di sini yang diletakkan, okey. Jadi nilai X ni kita punya variable. Variable ni kita nak panggil, yang biasa kita panggil iaitu, kalau kita tengok apa yang disimpan dalam X adalah nilai 25. Apakah alamat dia? Ni adalah alamat dia lah. Alamat dia adalah 1775. Alamat ni yang saya cakap sebelum ini, dia akan diletakkan sebagai nilai yang rawak. Ni bergantung pada komputer kita lah nak letak nilai apa.
kita tak boleh decide nak letak nilai address tu berapa, tidak boleh. Jadi kalau kita tengok nilai X adalah 25, alamat yang tersimpan adalah 1775, di mana arahan ini P sama dengan %X. Jadi nilai P merujuk kepada alamat ataupun address X. Address X kita adalah 1775. Kenapa dia merujuk pada address X? Ada tanda %, tanda dan. Jadi P akan menyimpan nilai 1775, di mana address ini adalah address P nantilah. Okey. Jadi kalau kita tengok value X, nilai dia tetap 25. Yang 175 ni adalah kita panggil sebagai pointer P. Pointer tadilah pada P. Jadi kita tengok yang lain. Kita tengok yang lain. Jadi P ni adalah pointer. Ada ampersand ini merujuk pada pointer. Pointer saya nak terangkan lagi merujuk pada alamat. Dan kita ada satu lagi, variable 6. Variable 6 ni adalah dia punya value lah. Kalau kita tengok di sini nilai address ni, alamat ni, ini kita punya alamat ni. Address untuk P adalah 1200, address untuk 6 adalah 1800. Okey, jadi P ni adalah kita punya pointer, 6 ni adalah kita punya variable, di mana P ni adalah pointer yang ada, yang kita panggil data dia. Data dalam ni adalah jenis integer. Yang dalam 6 ni pun sama, dia punya data adalah daripada jenis integer juga. Okey, jadi kalau kita tengok rujukannya, jadi kalau kita tengok yang di sini, yang pada P di sini, jenis dia adalah integer yang terkandung dalam dia punya nilai. Dan kalau dalam 6 ni juga, apa yang boleh tersimpan dalam kita punya variable ni juga adalah jenis integer. Okey. Dan kalau kita tengok kepada ini, jadi kalau kita tengok balik tadi address P address, nilai dia yang tersimpan adalah 1200 tadi. Ini punya address 6 adalah 1800. Ini juga adalah address. Apalah itu address? Adalah memory location. Jadi kita tengok nilai ini 6 sama dengan 78, P sama dengan 6. Jadi nilai P dia merujuk kepada ataupun alamat 6 tadi. Dan pointer P adalah sama dengan 24. P sama dengan 24. Apa yang berlaku di sini? Jadi kita akan tengok satu-satu ya. Okey, jadi kalau kita tengok pertama, okey, 6 sama dengan 78. Jadi dalam 6, apa yang tersimpan adalah nilai 78 tadi. Okey, di mana dia tersimpan adalah dalam alamat 1800 ni lah. 1800, nilai yang tersimpan tu adalah 78. Jadi kita boleh panggil sama ada di sini nilai 78 ni boleh panggil dalam bentuk variable, iaitu kita punya 6, ataupun dalam bentuk address, iaitu 1800. Kalau nak panggil variable, kita boleh panggil biasa. Kalau nak panggil address, kita kena gunakan
pointer. Itulah yang membezakan antara variable dengan kita punya address. Kalau variable kita boleh panggil nama saja. 6 saja dah boleh panggil, dapat 78. Kalau untuk akses 1800 kita kena guna pointer. Jadi kalau kita tengok yang satu lagi, P sama dengan 6. Jadi apa yang tersimpan di sini, apa saya terangkan di atas ni tadi, P sama dengan N6. Jadi P, nilai P adalah sama juga dengan nilai address 6. Nilai address 6 adalah 1800. Jadi dalam P kita simpan nilai 1800. Jadi star P sama dengan 24. Okey. Star P, apa maksud star P? Star P kalau kita tengok kepada ini star P. Jadi dalam P adalah 1800. Dalam P adalah 1800 nilai dia. Inilah kita punya value kita punya value. Kalau star P, apa yang bermaksud dengan star P adalah apa terjadi kalau ada star P. Jadi pada 1800 dia akan merujuk, yang ini dia akan merujuk kepada address. Jadi pada star P 1800 dia akan rujuk pada nilai address ini lah. Jadi dia akan merujuk nilai address 1800 dan dia masukkan nilai 24. Jadi pada keadaan sekarang, pada address dengan nilai 1800 dia akan update nilai daripada 78 menjadi 24. Itu yang kita panggil sebagai pointer, di mana P dia akan point kepada star P, dia akan merujuk kepada dia punya nilai dia, dan ini adalah 1800. 1800 ni merujuk balik kepada dia punya alamat yang dia nak ubah. Okay, apa terjadi kalau kita letak P sama dengan 24? P sama dengan 24. Jadi kalau pada P sama dengan 24, apa yang berlaku pada alamat 1200, dia akan jadi 24. Okey. Tetapi kalau kita jadikan star P sama dengan 24, jadi apa yang dia buat, dia akan tengok dulu P ni nilai dia, apakah nilai P sekarang. Nilai P sekarang adalah 1800. Okey. Star 1800 dia merujuk kepada address. Jadi kat mana yang ada location 1800, dia akan tukar nilai pada address location 1800 menjadi nilai 24. Di sinilah. Jadi apa yang dibuat sekarang ni adalah dia akan update nilai 6 menjadi nilai 24. Kita akan lihat contoh pertama, di mana dalam contoh ni kita nak tengok assignment antara P dan juga X. Bagaimana kita gunakan pointer. Okey, jadi di sini kalau kita lihat kepada variable yang ada, variable ni kita ada P, okey, dan kita juga ada X. Jadi secara tak langsung kita akan ada dua lokasi untuk menyimpan dua variable tadi lah, iaitu nilai P dan juga nilai X. Dan ini adalah kita punya alamat lah. Mana kalau kita lihat kepada kita punya atau cara yang ini, kita lihat secara ringkas dahulu. Dalam nilai P tak ada nilai lagi sekarang, jadi nilai X adalah 37. Jadi apa yang kita nak buat adalah kita nak buat satu assignment, di mana dalam ini, jadi yang pertama kita akan buat P sama dengan ampersand X, apa yang keluar. Dan kemudian kita nak tengok
star P, kita assign jadi 58. Apa yang terjadi? Kemudian kita nak tengok juga apa yang berlaku kat sini lah. Dia ada sini kan, kemudian star P ni apa yang berlaku kat sini, dan juga nilai persen X. Okey, kat sini kita nak tengok apa yang berlaku pada kita punya di location P. Kita nak tengok dia punya kedudukan P sekarang dan juga kedudukan pada X. Okay, jadi kita tengok satu persatu. Jadi kalau kita punya atur cara yang ni, output dia akan dapat beginilah. Okay, X sama dengan 37, star P adalah 37, X sama dengan 37, dan seterusnya. Ni kita tengok balik pada program yang asal, bagaimana nilai-nilai ni kita boleh dapat. Okay, sebagai contoh X sama dengan 37. Jadi ni apa yang saya terangkan tadi. Tadi P tak ada nilai lagi, pasal kita tak assign lagi nilai dia berapa. Jadi X sama dengan 37. Nilai sekarang pada X adalah 37 yang kita dapat tadi lah mula-mula. Jadi dengan arahan P sama dengan %X, jadi apa yang dibuat? Jadi P adalah kita punya variable P, %X adalah dia punya alamat. Okey, jadi kalau kita tengok di sini %, tanda X. Okey, jadi kalau kita lihat kepada nilai X, sebagai contoh, kalau diambil nilai ini adalah P sama dengan X, jadi nilai P sekarang kita dapat adalah 37. Tetapi apa yang dilakukan sekarang adalah arahan dia adalah P sama dengan %X. Jadi apa yang diambil adalah ampersand ni merujuk kepada kita punya address ni, ataupun memory location. Address kita pada X, address X. Jadi address X kita adalah 3EFB04. Jadi nilai yang sekarang address X di sini adalah nilai 3EFB04. Jadi nilai P adalah nilai 3EFB04, di mana dia menyimpan nilai alamat X. Jadi kalau kita lihat semula, star P sama dengan 58. Jadi kalau kita ambil star P di sini, star P ni merujuk kepada alamat. Star ni merujuk kepada address. Dia rujuk pada address apa? Merujuk pada address yang P simpan. Jadi P simpan nilai 3EFB04. Jadi address yang dia nak tengok adalah address 3EFB04. Jadi apa yang dia buat di sini, dia akan tengok address ini 3EFB04, dan kita akan tukar nilai pada address 3EFB04. Jadi di sini bermaksud address 3EFB04 kita akan tukar menjadi nilai 58, di mana address ini adalah address nilai variable X. Jadi nilai X ni kita akan update menjadi 58. Okey, ni yang pertama tadilah. Yang pertama, kedua,
pertama ni, ini yang kedua, ini yang ketiga lah. Yang ketiga. Jadi kalau kita tengok address pada P adalah 003 EFB 10. Okey, ni address pada P. Okey, nilai pada P adalah 3 EFB 04 di sinilah, 3 EFB 04. Jadi address ni adalah kita punya address untuk P, iaitu di sini Jadi kalau kita tengok yang ini address P EFB 10. Ni adalah kita punya address P kita tadi lah. Apa yang tersimpan dalam address ini adalah nilai 3 EFB 04, iaitu nilai memori X. Okey, iaitu nilai address X. Jadi untuk star P58 di sini, star P58, address yang disimpan adalah address yang ni lah. Jadi star P ni merujuk kepada alamat ni 3 EFB 04, dan ini sekarang nilai X akan dikemas kini daripada 37 menjadi 58. Jadi kita tengok contoh yang ini, contoh yang menggunakan 3 variable. Jadi di sini kita ada 3 variable, iaitu X, Y dan Z. Jadi katalah kita buat satu memory location begini. Ini untuk nilai X, yang kedua ni untuk nilai Y, yang hujung sekali adalah untuk nilai Z. Ini kita punya variable dan di bawah itu adalah dia punya alamat, dan ini adalah kita punya address. Okey, sebagai contoh saya letak address X 3 E B C. Okey, Y 3 E C C, dan Z adalah 3 E F F. Di mana kalau kita lihat kepada nilai awal ini, kita akan dapati bahawa nilai X adalah 2, nilai Y adalah 5, nilai Z belum ada nilai. Jadi kita dah buat yang pertama ni, 2 sudah, 5 pun sudah. Jadi apa yang kita tengok pada output nanti, ni kita punya output nanti saya letak di sini lah output. Okey, jadi output kita akan dapat satu nilai pada keadaan pertama di sini pada keadaan mula-mula di sini. Saya labelkan ni sebagai 1 Apa yang kita dapat adalah nilai X. Jadi dia akan paparkan nilai X. Jadi X sama dengan nilai X sekarang adalah nilai 2. Okey, dan output kedua, kita tengok apa yang jadi pada output kedua. Apa yang dia nak paparkan, nilai X situ adalah, nanti kita akan kira. Jadi kalau kita lihat kembali kepada dua proses yang ini, okey, Z sama dengan %X. Apa yang Z simpan adalah X. Okey, kalau Z sama dengan X, tadi yang disimpan adalah nilai Z sekarang adalah nilai 2. Jika dibuat kaedah yang lain, iaitu Z sama dengan %X, apa yang disimpan? Nilai X ni dia akan simpan nilai address
ataupun lokasi X. Jadi ampersand ni merujuk kepada dia punya nilai alamat ini. Jadi Z sama dengan ampersand X yang disimpan sekarang adalah nilai 3 B C. Jadi dalam Z dia akan tersimpan nilai 3 B C. Dia tak simpan nilai 2 pasal kita ada tanda ampersand kat depan. Dia hanya akan simpan nilai address. Kerana apa? Kerana dia ada nilai tanda ampersand kat depan ni. Okey, jadi pada yang seterusnya sini star Z sama dengan Y. Jika ni jika sahaja jika Z sama dengan Y, bermaksud nilai Z sekarang adalah nilai 5. Tetapi itu tidak berlaku pada yang di sini kerana yang kita nak simpan sekarang adalah star Z. Jadi bermaksud star Z. Star ni merujuk kepada lokasi. Okey, kalau Z sahaja, nilai Z sekarang adalah 3 B C. Nilai yang tersimpan dalam ni, lah nilai Z. Kalau star Z sama dengan Y, apa yang dibuat? Dia akan pergi kepada nilai Z, iaitu nilai star Z. Dia akan pergi kepada star 3 B C. Jadi apa yang dibuat? Dia akan pergi pada alamat ini. Dia akan pergi ke alamat 3 B C. Jadi apa yang dibuat sekarang, dia pergi kepada alamat ni 3 B C. Nilai 2 ni dia akan jadikan nilai Y, iaitu nilai 5. Jadi nilai X sekarang yang di sini nombor 2, nilai X adalah nilai 5. Kenapa nilai 5? Pasal nilai Y sekarang adalah nilai 5. Jadi output dia adalah dapat X sama dengan 2, X sama dengan 5. Kita tengok contoh yang kedua, iaitu dalam contoh ni kita ada 4 variable A, B, C dan D. Jadi kalau untuk jelas, kita lukis dahulu dia punya location. Okey, jadi inilah kita punya variable. Variable kita adalah A kecil, kemudian B, kemudian C besar, dan juga D besar. Di mana setiap variable ni ada dia punya address sendirilah. Kita ada address untuk A, untuk B, untuk C dan untuk D. Jadi kalau dalam kita punya atur cara yang ini, nilai A adalah 5, nilai B adalah 10, di mana C kita nak gunakan sebagai pointer, D juga nak gunakan sebagai pointer. Pointer adalah untuk merujuk kepada alamat di mana memori itu tersimpan, punya value itu tersimpan, C dan juga D. Jadi kalau kita tengok di sini, C sama dengan ampersand A. Ampersand tu bermaksud alamat. Okey, C sama dengan ampersand A. Jadi dalam berapakah alamat A? Kata alamat A ni adalah contoh, ada nilai yang tersendiri.
Contoh dia adalah XX, nilai ini adalah YY. Yang tersimpan dalam C nanti adalah dia punya value XX lah. Dalam D dia akan tengok pada alamat B. Dalam D ni dia akan tengok pada alamat B. Alamat B adalah YY. C ni akan simpan balik alamat B. Jadi kita tengok dia punya hasil cara yang sebenarnya lah. Ni adalah hasil yang sebenar. Okey. So dalam ini kalau kita tengok balik bahawa alamat pada A adalah kalau kita tengok semula ini alamat pada A adalah 3 EFA 6C. Alamat ni adalah 3 EFA 6C. Dan alamat pada B adalah 3 EFA 60. Jadi apakah nilai pada C? Jadi kalau kita tengok pada nilai pada C di sini, C akan merujuk pada nilai alamat A. Alamat A adalah 3 EFA 6C. Jadi akan tersimpan di sini adalah 3 EFA 6C. Dalam D dia akan simpan alamat B, iaitu 3 EFA 60. Jadi 3 EFA 60. Jadi kalau kita tengok apa yang dia buat, okey. Di sini pada yang pertama ni dia akan paparkan nilai A. Dia akan paparkan nilai A, iaitu nilai A adalah 5. Okey. Yang kedua, dia akan paparkan address pada A. Jadi akan tunjuk pada nilai C. Nilai C di sini nilai dia adalah 3FA 6C. Yang kita gunakan inilah yang tadi, C sama dengan ampersand A. Dia akan merujuk kepada kita punya alamat tadi lah. Jadi content of address dalam ini, dalam C adalah 5. Content yang kita point. Jadi kita, apa yang dibuat di sini adalah apa yang dilakukan di sini pada C. Okay, dia akan point alamat ini. Dia ambil nilai C, dia gunakan star C. Star C dia akan ambil nilai C dan juga pointer kepada alamat ini. Jadi 3EFA 6C dia akan pergi pada alamat pada memori yang ini, 3EFA 6C, dan ambil dia punya nilai. Nilai dia adalah 5. Okey. Itu yang kita dapat di sinilah, nilai A adalah 5. Ini sama juga untuk B dan juga untuk D, benda yang sama. Jadi kita akan tengok pointer dalam array. Jadi di sini kita ada dua variable. Okey, satu adalah X dalam bentuk array dan satu lagi adalah address X. Okey, jadi kalau kita tengok kepada kita punya nilai X, dia akan ada kita punya indeks ya. Dah kosong. Indeks 1. Ini indeks 2. Indeks 3. Dan juga indeks 4. Di mana dalam kita punya X ini, nilai yang diberikan ni adalah X0 adalah 0. Ini merujuk pada S0. Yang ini merujuk pada indeks 4 lah. 0, 1, 2, 3 dan 4. Dan dia juga ada dia punya alamat tersendiri lah. Ada address sendiri. Jadi kita juga ada satu lagi
satu lagi variable, iaitu address X. Okey, oleh kerana kalau kita tengok ni di sini, address X adalah sebagai pointer, di mana address X adalah nilai X. Jadi address X juga dia akan merujuk kepada array yang sama, iaitu ada 6, ada 5 ahli dalam array address X. Indeks dia daripada 0 sampailah 4. Jadi kalau kita lihat kepada kita punya pointer dia merujuk kepada kita punya variable. Tak kira lah variable tu variable biasa ataupun variable dalam bentuk array. Okey, sebagai contoh di sini kita nak buat 5 kali loop. Okey, daripada loop 0 untuk indeks 0 sampailah loop 4, terdapat kesemua ahli dalam array X. Jadi kalau kita lihat di sini, address X dia akan gunakan pointer X. Jadi kalau kita lihat ini, kalau kita lihat yang di sini, address X, di mana address X ni nilai dia adalah nilai X tadi. Jadi kita nak tengok berapakah nilai address di sini, dan juga dia punya pointer dia addr X. Kita tengok secara tak langsung ni juga adalah merujuk kepada X, ni juga merujuk kepada pointer pada X, tetapi yang ini kita nak point saja pada nilai yang lain. Okay, jadi kalau kita lihat output dia adalah begini. Jadi pada address X sama 0, jadi disimpan di sini adalah pada alamat S0 adalah DA F0. Jadi kalau kita gunakan $X, ialah merujuk pada ampersand address X, dia akan merujuk pada $X juga. Jadi apa yang tersimpan pada di sini adalah dia punya nilai alamat tadi, iaitu DA F0. Jadi kalau kita gunakan pointer pada address sini, jadi kita guna pointer, jadi pointer tu dia akan merujuk kepada DA F0. Jadi dia akan, apa yang dia buat, dia akan kembali balik kepada nilai X yang asal, iaitu dia akan pergi pada yang ini. Jadi dia akan pergi pada alamat tadi, dia akan capai nilai value pada alamat tadi, DA F0, value pada alamat pada address, iaitu nilai 0. Jadi kalau ini, jadi kita tengok pada nilai 0, ini dia akan point pada nilai 0. Jadi pada yang kedua, dia akan point pada nilai 1. Yang ketiga dia akan point pada nilai 2. Yang keempat dia akan point pada nilai 3. Dan yang kelima dia akan point pada nilai 4. Jadi kalau kita lihat di sini, setiap address itu adalah address yang sama. Dari sini FEF0, ini pun sama, FEF0, sampailah yang terakhir pun sama, DAFEF0. Kenapa dia tak berubah? Jadi kalau kita tengok kepada dia punya konsep dalam array, nyatakan bahawa dalam array, pointer dia akan pergi kepada indeks
pertama. Okey. Jadi kalau kita tengok di sini, pointer ni dia akan pergi pada first element. Jadi first element adalah, inilah first element. Jadi kita punya pointer dia akan pergi pada alamat yang ini, DAFEF0. Sentiasa pergi pada indeks yang pertama. Jadi address pada setiap elemen adalah %x sama 0, iaitu pada first element yang inilah. Jadi kalau dia nak pergi pada first element, dia akan pergi pada %x 0. Jadi nilai x0 adalah nilai ini tadilah, nilai x tadi 0. Kalau dia nak pergi pada yang berikutnya, dia akan tengok pada indeks. Tetapi pointer alamat kepada kita punya array, dia mestilah pergi pada first element. Sebab tu kalau tengok di sini, nilai-nilai ni tidak berubah. Nilai-nilai ni semua sama. Itu nilai kita punya address tetap sama. Okay, jadi kita tengok slide yang terakhir, iaitu operasi. Jadi di sini kita ada 4. Kita panggil sebagai 4 variable, iaitu x, y, address x dan juga address y. Jadi kita tengok satu persatu. Saya akan bagikan kepada 2, iaitu yang pertama, inilah kita punya variable x. Yang kedua ni adalah kita punya variable y. Di mana kalau kita lihat kepada nilai x adalah 5, nilai y adalah 10. Okey, dan address katalah saya akan buat address yang pendek saja. Address katalah ni ialah 3 F, yang ini adalah 3 E. Contoh saja. Jadi kita akan ada dua lagi variable, iaitu di sini kita ada dua lagi variable, iaitu variable kita adalah address x, addr x, dan juga addr y. Okey, jadi untuk yang pointer saya tak letakkan address dia lah, pasal kita tak guna dia punya address. Kerana apa yang kita nak guna pointer adalah pada nilai yang x dan y sahaja. Dalam address ni saya tak letak apa-apa nilai, biarkan kosong lah. Jadi kalau kita lihat kepada kita punya atau cara yang ini, jadi ini adalah merujuk pada pointer. Dua ni adalah merujuk pada kita punya fungsi pointer. Okey, jadi address x sama dengan yang ini. Jadi address x merujuk pada %x, di mana %x adalah inilah. %x merujuk pada alamat, itu merujuk pada address x, iaitu nilai 3f. Jadi apa yang disimpan di sini di address x ni adalah nilai 3f. Yang kedua, addr y, iaitu %y. %y di sinilah, y di sini. Y nilai dia 10, alamat dia 3e. Jadi apa yang kita nak buat, kita nak ambil address y. Kenapa nak ambil address y? Pasal ada simbol ampersand ni, iaitu nilai 3e. Dan kita simpan nilai address y ni, iaitu nilai ini 3e.
Okey, jadi kalau kita lihat di sini, pertama yang di sini adalah X tambah Y. Jadi apa yang kita dapat adalah jelaslah, iaitu X adalah 5, Y adalah 10. Iaitu kita akan dapat nilai 15. Jadi apa yang berlaku kalau yang ini pula, kalau star address X tambah star address Y. Okey, kita pergi satu-satu. Address X adalah, okey, address X adalah 3F. ADDRX, nilai dia adalah 3F. Kalau star ADDRX adalah star 3F. Jadi apa yang dibuat, dia akan pergi ke address 3F dan dapatkan dia nilai value pada address 3F. Value dia adalah nilai 5. Jadi ini daripada nilai ni dia pergi pada address 3F. 3F nilai dia adalah 5. Jadi ni kita akan dapat nilai 5. Sama juga dengan address Y. Star address Y, iaitu star 3E, dia akan pergi pada address 3E. Tengok value apa yang ada. Value tu sekarang adalah nilai 10. Jadi 5 tambah 10 tetap akan dapat nilai 15. Okey, benda yang sama lah. Okey, dan ini saja untuk kita punya kuliah pada chapter ini. Dan saya akan sambung balik untuk chapter yang akan datang.